Na bajonet! Kad ti slome bajonet na ruke! Kad ti slome ruke na zube! Kad te smrtno pogode! Gledaj da im padeš na sred puta, da te zaobilaze, da te preskaču! Da im mrtav smetaš! Da im mrtav budeš od tadbine od koristi! Jel jasno? Gospodine majore! Jel me čujete? Gospodine majore! Dopustite da pokušamo Jurić ponovo! Gospodine majore, jel me čujete? Da pokušamo Jurić! Brojno stanje je zadovoljavajuće, gospodine majore! Ne treba nam pojačanje! Molim vas, gospodine majore! Molim vas! Evo, na kolenima vas molim, gospodine majore! Razumem, gospodine majore! Mater, jebem! Majke, bolje da se pogodi. Nemamo sreće! Naredba je da čekamo noć i popunu jedinica! Stvarno griote, gospodine. Međutim, prvi put u svom životu morat ću da se oglušim u naređenje pred Bogom! Hvala ti, Sveti Georgije. Kakav je on bio